หลับสบายไหม Did you have a nice sleep? คนใหม่ๆเข้าใจไหมว่าเรามาทำอะไรกันคือพอเข้าใจไหมว่าวิธีการปฏิบัติเป็นยังไงผ่านมาเราเจอกัน2 section แล้ว So for the new people, how's it going so far? Are you starting to understand the practice? We've seen each other for a couple of times now. การภาวนาที่จริงมันไม่ยากหรอกอยู่ที่ไหนก็มีกายมีใจ Practicing the Dhamma isn't so hard. Wherever we go, we have a body and we have a mind. ไม่ใช่ว่ามาเข้าคอร์สเพื่อการภาวนาแล้วต้องตื่นตั้งแต่ตี 4แล้วก็เดินจงกรมตั้งแต่เช้ามืดนั่งสมาธิแล้วก็ทำอะไรตลอดเวลาเลยทั้งวันจนถึง4 ทุ่มแล้วก็กลับไปนอนแล้วก็หมดสภาพตี 3ตี 4ก็ต้องฝืนสังขารตื่นขึ้นมาภาวนาอีกมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก So this isn't the type of course or retreat where we have to wake up in the darkness of 4 a.m., do our walking meditation back and forth, sit for hours, spend the whole day in our formal meditation practice and sleep at 10 p.m. and then have to wake up again at 4 when every bone in our body doesn't want to. This isn't that style of course. อันเนี้ยเป็นถ้าทำอย่างนั้นนะมันก็เป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคสุดโต่งทางด้านการบังคับตัวเองหรอก If we practice in such a way, that is moving towards the extreme of forcing or controlling oneself. พูดคำภาษาบาลีไหมครับอัตตาคารมินนานิโยค So there's a Pali word for that style of practice, that particular extreme. The word is atta kalamataniyo. คือเราอยู่ไหนก็มีกายมีใจอยู่ในห้องเราก็มีกายมีใจ Yeah, so wherever we are, even when we're in our room, of course, we have this body and we have this mind. อยู่ในห้องอาหารก็มีกายมีใจเราเดินเล่นอยู่ในสวนเราก็มีกายมีใจก็มีสิ่งให้เรียนรู้อยู่แล้วมีกายให้ดูมีใจให้ดู When we're in the cafeteria eating, when we are walking around in the garden, we still have this body and we still have this mind, which means we still have the things which we need to know to study. อย่างเรามานั่งฟังบรรยายเนี่ยมาปรับความคิดเห็นปรับทิฏฐิที่ถูกต้องของวิธีการปฏิบัติ So we come into this meeting room and what we're doing is we're learning to adapt and change our perspective on what Dhamma practice is about. คืออย่างนักเรียนเก่าที่ฟังหลวงพ่อมานานคือในคอร์สนี้จะไม่มีการบรรยายธรรมที่เป็นเนื้อหาจริงจังครอบคลุมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อให้พวกเราเข้าใจภาพรวมทั้งหมดยังไงก็เข้าใจไม่หมดอยู่แล้วการปฏิบัตินะการเข้าใจพระพุทธศาสนาเนี่ยมันต้องเข้าใจด้วยการปฏิบัติเอา So learning with Luang Pa Pramod, it's if you've listened to him, he doesn't speak in a serious way. He's not trying to explain in one session every step along the path. There's no way that we could possibly understand everything about Dhamma practice so quickly, and certainly the way we truly understand Dhamma practice is through our own experience of it, not through the words or teachings of others. งั้นใน 4-5 วันนี้ทำอะไรผู้สอนที่มาอยู่ตรงนี้มาปรับ
ใจของเราให้พร้อมที่จะไปฟังธรรมะจากหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่ง So in these 4 or 5 days of this course, one of the things we're learning to do is to be able to adapt our mind to understand the way to sit in a Dhamma talk by Luang Por Pramod. คือถ้าใจเราพร้อมเนี่ยเวลาเราฟังธรรมก็จะเข้าใจได้ง่าย If our heart is ready to listen to a Dhamma talk, then we will understand it quite easily. งั้นในช่วงที่ผมมาทำหน้าที่หรือว่าอาจารย์มาลีมาทำหน้าที่เนี่ยจะไม่มีการบรรยายธรรมแบบเป็นเนื้อหาตรงๆหรอกจะเป็นการคุยให้พวกเราเห็นสภาวะเรื่อยๆ So in these meetings with Ajahn Prasan and Ajahn Mali, these are an opportunity not to just give a long lecture on Dhamma, but to help us to see the different phenomena in our own minds and help point things out for us so that we'll have the right quality of mind. โลภไหมอยากฟังหรือเปล่า Is there greed in our hearts? Are we wanting to listen to more? ในขณะนี้มีความโลภไหมเมื่อกี้เนี่ยมีความโลภใจไหลมาเพื่อจะฟังเนี่ยตอนนั้นเราไม่รู้ตัว So there was greed in our hearts, and then our minds moved towards the teacher to listen, right? But at that time, we had greed in our hearts, and we didn't know it. ตอนนี้เราอยู่กับเนื้อกับตัวมากขึ้นรู้สึกไหม See, now we're more aware of ourselves. Can we feel that? เนี่ยการปฏิบัติก็เป็นอย่างนี้แค่นี้เองง่ายๆ So this is it. This is Dhamma practice. It's quite easy. กายเป็นยังไงก็รู้ใจเป็นยังไงก็รู้ใจทำอะไรก็รู้ However the body is, we know that it is that way. However the mind is, we know that's how it is. Whatever it's doing or working, whatever workings it's involved in, we know that it's doing so. นั่งให้สบายไม่ต้องรักษาความรู้สึกตัวตลอดเวลา Sit and relax. You don't have to keep this awareness at all times. เมื่อใดก็ตามที่เจตนารักษาความรู้สึกตัวตลอดเวลานะเมื่อนั้นผิดละเมื่อนั้นหลงไปละ If you're busy intending to hold that awareness or keep being aware, then you're practicing incorrectly right from that intention. ขณะนั้นกำลังทำอะไรอยู่ประคองอยู่รักษาอยู่ So what are you doing in that moment? What you're doing is holding, trying to maintain a state. ประคองไว้ก็ต้องรู้ทันรักษาอยู่ก็รู้ทันว่าทำอะไรอยู่ So if we're holding ourselves together, if we're trying to maintain a particular state, we have to know that that's what we're doing. ดูไปเลยว่าใจมันทำเองเราไม่ได้ทำ And we can know that the mind is doing this on its own, that we aren't doing it. เพ่งไปไหม Yeah. Are we over-focusing a little bit? เพ่งก็รู้ If we're focusing, then we come to know we are focusing. เพ่งได้ไหมได้ Can we focus? Yes, sure we can. ก็ใจมันเพ่ง Because that's what the mind is doing. It's focusing. จิตไม่ใช่เราหรอก The mind is not us. มันทำอะไรของมันเอง It does what it does on its own. หน้าที่ของเราก็แค่รู้ทันว่ามันทำอะไร Our duty is to just know what it is that the mind is doing. เห็นไปเรื่อยนานเข้าจะเข้าใจความจริงอันหนึ่งว่า
จิตใจนี้นะไม่อยู่ภายใต้อำนาจของเรา If we keep watching, seeing, knowing, we will see that the mind isn't something that is under our control. เราอยากสงบมันก็ฟุ้งซ่าน One moment the mind is peaceful, and the next moment the mind is busy. เราอยากเป็นคนดี อยากคิดดี มันก็คิดชั่ว We want to be a good person, we want to think good thoughts, but then it thinks bad thoughts. เราอยากให้ใจผ่อนคลาย มันก็ไม่ยอมมันก็เพ่ง We want the mind to relax, but then it doesn't. It focuses. นี่แหละของจริงที่แสดงอยู่ตรงหน้า This is the truth that is going on right in front of us. มันจะเรียนธรรมะที่ไหนมันก็ต้องเรียนธรรมะที่กายเราใจเรา So where are we going to learn the Dhamma? Of course, we have to learn the Dhamma right here in this body, in this mind. ใครจะสอนได้ Who can teach us that? ผู้บรรยายตรงนี้ทำได้แค่ชี้ทางว่าทางนะเป็นอย่างนี้ร่องรอยเนี่ยทิศทางเนี่ยเป็นอย่างนี้เราต้องดูอะไรบ้างที่เหลือนะเราต้องเห็นเอง All the lecturer can do is point us along the right path, give us some instructions to move in the right direction, but the rest we have to see for ourselves. คือถ้าไม่เห็นของจริงเนี่ยไม่เห็นสภาวะในกายในใจต่อให้พวกเราท่องพระไตรปิฎกได้หมดทั้งตู้นะก็ไม่เข้าใจธรรมะ If we're not able to see mental and physical phenomena within our own experience, it doesn't matter if we read the entire Tripitaka, all the Buddhist scriptures, we won't understand the Dhamma. เราจำได้เราพูดได้แป๊บเดียวเราก็ลืม We may remember some things that we read and talk about it, but it'll all be forgotten. ไม่เหมือนใจที่เห็นความจริงเนี่ยใจที่เห็นความจริงพอมันประจักษ์แจ้งในความจริงแล้วเนี่ยยังไงมันก็ไม่ลืม It's quite unlike the heart. When the heart truly sees the Dhamma, it is not something that the heart will forget. คนที่ว่ายน้ำเป็นแล้วนะไม่ได้ว่ายน้ำมา 30-40 ปีลงน้ำก็ยังว่ายเป็น People that have learned how to swim, you may not swim for 30 or 40 years, but once you get back in the pool, you still know how to swim. นั้นเรียนธรรมะมันเรียนด้วยอะไรเรียนด้วยใจนะ So how is it that we learn the Dhamma? We learn it with this heart. ไม่ใช่เรียนด้วยสมอง We don't learn it with our brain. นี่เรียนด้วยใจเนี่ยก็ต้องมีใจที่ถูกต้อง And when we're learning with this heart, we have to have the right heart or the right quality of heart. คือใจที่สอนเมื่อวานนี้ใจที่รู้เนื้อรู้ตัวไม่เพ่งไว้ไม่ประคองไว้ The heart that Ajahn Prasan taught yesterday, a heart that is not holding and controlling and also not lost in the senses and in thought. และสภาวะนี้ก็ตั้งใจสร้างให้เกิดขึ้นไม่ได้ And this quality of heart is not something that we can order into existence. เราจะคอยรู้ทันสิ่งที่ใจทำผิดเรื่อยๆ We will slowly, gradually come to know and see the things that the mind or the heart is doing incorrectly.
เริ่มยากก็เริ่มเครียดธรรมะเริ่มยากเนี่ยธรรมะเนี่ยพอยากขึ้นใจของพวกเราก็ตั้งใจมากขึ้นก็เริ่มมีความเครียด So as the Dhamma that's being spoken sounds more and more difficult, then we start to get more stressed and we start to control ourselves even more. See? พอเริ่มเข้าเนื้อหาจริงจังก็เริ่มตั้งใจก็เริ่ม So we can see as soon as we think about practice and then we start to practice purposefully, we have intention. เนี่ยตอนนี้ใจเราคลายเห็นไหมรู้สึกได้ไหม See, now we're starting to relax. Can we feel that? ถามว่าตั้งใจฟังได้ไหมได้ Now if you ask, but can I listen to Ajahn Prasan intentionally? Of course you can. เวลาเราฟังนะที่เรารู้สึกว่าเราเข้าใจเนี่ยเราเข้าใจด้วยการคิดเอา But when we listen and we think that we understand what he said, really we're just understanding on the level of thought. เท่าไหร่สิ่งที่พูดนะมันเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันเราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเข้าใจ When you listen, the things that he says make sense. There's a cause and effect relationship, and then we think, okay, yes, I understand that. ในเบื้องต้นก็ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนเข้าใจโดยระดับของความคิด In the beginning, of course, we do have to understand with thought. แต่เราจะพบว่าคนที่ฟังธรรมนานเนี่ยเรารู้สึกเราเข้าใจแต่เราไปภาวนาจริงแล้วเราก็ยังภาวนาผิด But those who've been practicing for a while will notice that we listen and we think we understand, but then we go to practice and we practice incorrectly. เพราะอะไรสมองเข้าใจกับใจเข้าใจไม่เหมือนกัน Why is that? Because the brain understanding and the heart understanding are two different things. ตอนนี้ใจมีความสงบระงับก็รู้ทันว่าใจนะมีความสงบพอสมควร So now the heart feeling more peaceful, more calm, then we just come to know this, that there's more peace there now. เจตนารู้ความรู้สึกที่มีความสงบก็รู้ทันว่าเจตนาลงไปรู้แล้วเพ่ง And then if we're intending to come and take a look at this piece, we might start to focus too much, right? We can come to know that we're focusing. ตอนนี้ใจคลายตัวใจสว่างขึ้นก็รู้ว่าใจเบาขึ้น So now the heart has relaxed out and there is more calmness. We can know that the heart is calmer. เห็นไหมว่าเราไม่ได้ทำอะไรใจมันทำเอง Can we see? We're not doing anything. The heart is doing it itself. ง่ายไหมธรรมะง่ายจะตาย See? Isn't that easy? It's so easy, the Dhamma. ก็กายเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นใจเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้น Just however the body is, we know it is that way. Whatever the mind is doing, we know what it's doing. นั่นแหละอาจารย์สอนธรรมะที่แท้จริงของเราก็คือกายกับใจของเราเอง So there we are, the real teachers here that teach us the Dhamma are our body and our mind. แต่ปกติอยู่กับอาจารย์ก็ไม่ได้ฟังธรรม Normally, though, when we're with our teacher, we're not listening to the Dhamma. เพราะอะไรเพราะเราลืมกายเพราะเราลืมใจ Why is that? Because we forget about our body and forget about our mind.
เนี่ยตอนเนี้ยใจเริ่มฟุ้งซ่านรู้สึกไหม See, our minds are starting to get busier. Can we notice that? เริ่มหลงไปคิด We're getting lost in thought. ก็รู้ทันว่าใจฟุ้งซ่านด้วยใจที่สบาย So just let's know that the mind has become busy with a comfortable heart. พอตั้งใจดูใจที่ฟุ้งซ่านความฟุ้งซ่านก็ดับไปใจมันก็เพ่งนิดหน่อย We intend to notice this busyness of mind. Then the busyness disappears. But the mind is focusing. เราก็รู้ทันรู้ไปอย่างเงี้ย So let's just know in this way. นั้นเริ่มต้นเราต้องมีอะไรบ้างเราต้องมีสิ่งที่ท่านเรียกว่าสติ In the beginning, we have to have some things. We have to have something we call mindfulness. สติเนี่ยคือคุณสมบัติของใจที่จำสภาวะได้ว่าขณะเนี้ยกายเป็นยังไงใจเป็นยังไงขณะนี้มีสภาวะอะไรเกิดขึ้น Mindfulness is a quality of the mind where we know what it is that the body or mind is doing. If there was a phenomenon, then we know that this phenomenon has just arisen. แต่อยู่ดีๆเนี่ยสติมันไม่เกิดเอง But if we don't do anything at all, of course, mindfulness will not arise. ทุกสิ่งเกิดจากเหตุนะ Everything arises out of a cause. เหตุของสติก็มีอยู่ So there has to be a cause put in order for mindfulness to arise. เหตุของสติเกิดจากการที่ใจมีความสามารถในการจดจำสภาวะธรรมของกายกับใจได้ So the cause that brings mindfulness up is the ability to precisely remember mental and physical phenomena. มันจะจำได้ต่อเมื่อมันเห็นบ่อย And the mind will remember these things when it sees them often. เพราะนั้นเราจะให้สติเกิดทำยังไงเราก็คอยรู้สึกถึงร่างกายเรื่อยๆคอยรู้สึกถึงจิตใจเรื่อยๆ So what do we have to do to get mindfulness to arise? We need to know and feel what is going on in the body, what is going on in the mind. ในเบื้องต้นคนที่ยังไม่มีสติก็ต้องเจตนารู้สึกลงไปในเบื้องต้นนะจากคนไม่มีสติเนี่ยเรากำลังจะฝึกให้สติตัวจริงเกิดด้วยการหัดรู้สภาวะ In the beginning, we don't have any mindfulness yet, so we have to have some intention to practice seeing phenomena, mental and physical phenomena within ourselves. ขณะที่เจตนาดูเนี่ยขณะนั้นสติตัวจริงยังไม่เกิด While we're still intending to see these things, of course, it isn't true or genuine mindfulness yet. เราอาศัยการที่มีเจตนาฝึกไปเรื่อยจนใจมันจำสภาวะธรรมได้เองวันหนึ่งไม่ได้เจตนาความรู้สึกโกรธเกิดขึ้นเนี่ยรู้ทันว่าความโกรธเกิดขึ้นแล้วอันเนี้ยสติตัวจริงถึงจะเกิด So we keep practicing in this way. We have intention at first, noticing the different phenomena, and then one day, from this practice, we may have anger come up, for example, and mindfulness will see this anger on its own. It'll come up automatically. นี่คือสติที่เราต้องการ This is the mindfulness that we need. ก่อนหน้านี้คือการฝึกให้สติตัวจริงมันเกิด Before this moment of mindfulness, what we're doing is just practicing so that genuine mindfulness will occur.
at some point. นั้นสติตัวจริงเกิดอัตโนมัติ So genuine mindfulness arises automatically. งั้นหน้าที่เราต้องการให้สติเกิดทำยังไงใหม่ๆก็ต้องเจตนานิดหน่อยกายเป็นยังไงก็คอยรู้สึกใจเป็นยังไงก็คอยรู้สึก So our duty then is to have, of course, a little bit of intention because we don't have the mindfulness yet. So we have to have a little bit of intention and start to see, know, feel how the body is or how the mind is at any particular time. ดังนั้นที่นั่งฟังธรรมไปเรื่อยเนี่ยผมชี้สภาวะให้เห็นเนี่ยว่าหลงไปแล้วรู้สึกตัวเพ่งประคองก็คือฝึกให้เราเห็นสภาวะฝึกให้เราเห็นของจริง So as we sit here, listen to the Dhamma and practice, Ajahn Prasan will point us in the right direction, show us that when we're holding ourselves together too much or when we're off lost in thought, he'll show us if we're focusing too much, holding attention. He's doing this so that we can see the true phenomena, the true states that are happening in the present. คือพาเราให้เห็นอีกหน่อยเนี่ยพอใจจำได้ใจเราเพ่งมันก็เห็นเองใจเราคลายมันก็เห็นเอง So he's showing us, he's pointing these phenomena out for us so that what? So that we become familiar with these phenomena. And as we become familiar with these phenomena, the mind will remember them. And so mindfulness will happen then automatically on its own. เครื่องมือตัวที่สองที่เราต้องการก็คือสมาธิที่ถูกต้อง So the first tool that we require is mindfulness, and now the second tool is the right type of samadhi. สมาธิที่ถูกต้องก็คือสิ่งที่สอนเมื่อวานนี้คือใจนะไม่จดจ่อแนบแน่นอยู่กับอารมณ์หรือสิ่งที่ใจไปรู้เข้า The correct type of samadhi he taught about yesterday. It's not holding our attention at one particular object and keeping it there. ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยมันเหมือนกับเราไปอยู่บนตึกสูงแล้วก็มองลงมาเราก็เห็นรถวิ่งไปวิ่งมาเห็นคนเดินผ่านไปผ่านมาเห็นเรื่องราวจำนวนมากเกิดขึ้นอยู่ด้านล่าง Instead, the correct samadhi, he has a comparison. It's as if we are standing on the top of a building and we see down below the cars are moving by, the people are walking by. There are all kinds of stories and situations going on down there. ใจนะทำหน้าที่อันหนึ่งคือทำหน้าที่เป็นผู้รู้เป็นผู้ดู But our mind just has the function of being the knower, the observer. ไม่ได้กระโดดลงไปข้างล่าง It doesn't jump down into the traffic. เมื่อมีสติที่ถูกต้องมีสมาธิที่ถูกต้องแล้วเนี่ยเราก็จะพร้อมที่จะเรียนหัวใจของพระพุทธศาสนาคือการเดินปัญญา Once we have correct mindfulness and we have correct samadhi, then our minds are ready to learn the true essence of Buddhism, which is about wisdom. อาศัยใจที่ถูกต้องสมาธิที่ถูกต้องและมีสติเนี่ยนะเมื่อใจทำหน้าที่เป็นผู้รู้ผู้ดูเมื่อมีสภาวะธรรมเกิดขึ้นสติ
รู้ทันว่าขณะนี้มีสภาวะอะไรเกิดขึ้นที่กายมีสภาวะอะไรเกิดขึ้นที่ใจใจก็จะแสดงความจริงให้ดูกายก็แสดงความจริงให้ดูว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา So when we have these tools in place, when we have the correct mindfulness and the correct samadhi, then the mind will be the knower of phenomena. And when the mind is the knower of phenomena, then it is able to see how it is that the body is at any given time, how it is that the mind is at any given time, and then it will see the true characteristics of mental and physical phenomena. It'll see that they are impermanent, that they are suffering, that they are not a self. จิตฟุ้งซ่าน Mind is busy. จิตไหลไปคิด Mind is lost in thought. รู้สึกไหมรู้สึกตัวขึ้นมามากขึ้น Can we see now that we're becoming more aware? ฟุ้งซ่านอีกแล้ว Mind's gotten busy again. ฟุ้งซ่านได้ไหมได้ It's okay that the mind got busy. ก็เรื่องของใจไม่ใช่เรื่องของเรา It's just the mind's business, it's not our business. บางคนก็เริ่มเพ่งเริ่มรักษาไว้ Some people are back holding their state together. รักษาไว้ก็ผิด รักษาไว้ก็ผิด So remember that holding a state, trying to hold or keep something is wrong. เนี่ยใจคลายตัวก็รู้ทัน And then the mind lets go, relaxes, and we know that. เจตนารู้สึกจ้องลงไปก็รู้ทัน If we have too much intention and we're focusing, then let's know that we are. ในขณะที่เจตนาจ้องเจตนารู้สึกนะใจก็มีน้ำหนักแน่น When we have intention and we're using that intention to focus, then the heart has weight to it. It's heavier and tighter. ๆตึงไหมล่ะตึงไหม Is it tight now? คนนี้ตึงคนนี้ผ่อนคลายเนี่ยเริ่มตึงอีกแล้ว So you're relaxing and now starting to tense up again. ถามว่าตึงได้ไหมตึงได้ Can you be tense? Yes, of course. It's okay. ก็แค่รู้ทัน Just แค่ know เห็นมัน so. Just see it. เห็นไหมใจมันก็รวบแล้วเดี๋ยวมันก็คลาย You see the mind comes together and then it relaxes out. Comes in and then relaxes out. มันทำของมันเองเราไม่ได้ทำอ่ะ It's just doing it by itself. We're not doing it. หลงไป Lost in thought. ตึงไป Too tight. เอามือออกไม่ต้องเอามืออย่างนี้ You don't have to keep your hands like this. You can let them go, let them rest. โอ้รู้สึกไหมเอามือออกก็คลายแล้ว Do you notice that as soon as you let go of your hands, you're relaxed? เห็นไหมว่ามันสบายขึ้น Can you see you feel more relaxed now? Yeah. More comfortable. พรเทพใจไหลมาใช่ว่าชื่อพรเทพป่ะครับผมบอกเขาว่าใจมันเคลื่อนมาแต่ตอนนี้มันเปล่าแล้วหลงไปคิดแทนแล้ว Okay, so ไม่ now- ทัน So now that you've relaxed, now you've gone out into thinking. ทางนี้เริ่มตึง Starting to get tense? ก็รู้ทันว่าตึง Just know that it's tense or tight.
เลยตึงเกือบหมดทั้งห้องแล้ว Now the whole room is pretty much tense and tight. ชี้ให้พวกเราดูสภาวะเรื่อยๆใจจะได้จำสภาวะได้ไม่มีอะไรหรอก So let's not turn this into a big deal. All that he's doing is helping us to remember mental phenomena. หลงก็ไม่ได้ผิดนะเพ่งก็ไม่ได้ผิด It's not wrong to be lost in thought. It's not wrong to be focusing in. ก็ใจมันต้องเป็นอย่างนี้ Because this is how the mind is. ใจเราทุกคนนะหลงตลอดเวลาอยู่แล้วหลงไปทางหูทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เป็นธรรมชาติ It's the natural behavior of the mind to get lost in thought and lost through seeing, through the eyes, through the ears, through the nose, through the tongue, through the body. หน้าที่ของเราไม่ใช่ห้ามมัน Our duty is not to stop it from doing these things. เพียงแต่ว่ามันไหลไปเราก็รู้ทัน But when the mind moves to one of these places, then we come to know that it has. รู้ตลอดเวลาได้ไหม Can we know all the time? ไม่ได้ No, we can't. รู้เท่าที่รู้ได้ We can only know as much as we can know. นั้นเรียนธรรมะนะใจเย็นๆสบายๆผ่อนคลายค่อยๆเรียนค่อยๆดู So learning the Dhamma, we just need to relax, take it easy, and slowly but surely come to see, come to know. รีบร้อนนะมีความโลภที่จะดูมากๆผิดแล้ว Yeah. So if we're in too much of a rush, if we're too impatient and we want to know, we're greedy, we want to know too much, right? Then we're doing it incorrectly. เพราะอะไร Why is that? ของจริงที่เกิดขึ้นคือมีความโลภเราไม่เห็น It's because the truth of what happened was greed has arisen, and you didn't see the greed. อยากดูไม่เห็นว่าอยากดู See, we want to see, we want to know, but we didn't see that we wanted to know. เนี่ยจนตอนนี้ใจผ่อนคลายรู้สึกไหม See, now the heart is more relaxed. Can we feel that? ใจผ่อนคลายก็รู้ทันก็เป็นสภาวะหนึ่ง So the heart that is relaxed, that is a phenomenon. So we come to know it. ก็สภาวะนี้ก็เกิดขึ้นชั่วคราวแป๊บเดียวก็เปลี่ยนไปอีก And this phenomenon will just last a very short time, and then it'll change again. งั้นใจที่ผ่อนคลายก็มีค่าเท่ากับใจที่ตึงเครียดด้วยความเป็นไตรลักษณ์คือมันเกิดแล้วก็ดับ So actually the value of a heart that is relaxed versus a heart that is stressed, they are of similar value from the perspective of they're all things that just arise and fall according to the characteristics. งั้นเราจะดูไปอย่างนี้เห็นความจริงไปอย่างนี้เรื่อยๆว่าใจที่คลายนะเกิดแล้วก็ดับใจที่เครียดเกิดแล้วก็ดับ So let's just watch in this way. We'll see that as we watch phenomena come and go, we'll see that this heart that is relaxed arises and falls away, and then this heart that is stressed arises and falls away. ใจที่มีความสุขเกิดแล้วก็ดับใจที่มีความทุกข์เกิดแล้วก็ดับ A heart that is happy arises and falls. A heart that is unhappy arises and falls. ความปรุงแต่งที่ดีทั้งหมดเกิดแล้วก็ดับความปรุงแต่งที่ไม่ดีทั้งหมดเกิดแล้วก็ดับ All formations, all fabrications, both all good fabrications or formations come and then go, and then all bad fabrications come and then go. ให้เห็นความจริงแบบนี้มากๆนะใจจะเริ่มฉลาดขึ้น If we see phenomena in this way of coming and going, the heart will become more intelligent, smarter. เพราะอะไรมันเห็นความจริงว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นชั่วคราวแล้วก็ดับไป
มันไม่ได้มีสาระแก่นสารอะไร Why is that? Why is it that the heart gets smarter? Because it sees that every phenomena that comes also goes. So it doesn't see any particular phenomenon as anything so important. ใจก็จะเริ่มร่มเย็นแล้วก็เป็นกลางขึ้นกับสภาวะต่างๆ The heart will have a sense of calmness to it, less anxiety. It will become more equanimous or more impartial to whatever it is that we're feeling at any given time. นี่แหละคือความเป็นกลางที่เกิดขึ้นนะจากการเดินปัญญาเป็นผลของใจที่ฉลาด So this equanimity or impartiality towards phenomena that occurs is something here that occurs out of a sense of understanding, out of wisdom, a smarter mind. พอใจเป็นกลางใจก็ร่มเย็น When the heart is equanimous, it is cool and calm. นั้นใจที่เป็นกลางเนี่ยพอเห็นว่ามีความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นใจก็เห็นความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นด้วยใจที่สบาย So when there's impartiality to phenomena, then หรืออะไรนะฮะ ความฟุ้งซ่าน ความฟุ้งซ่าน แสดงว่าฟุ้งซ่าน When there is equanimity or impartiality to phenomena, when the busy mind comes up, then there won't be any worries about that. It'll just see it in an impartial way. The mind will remain cool and calm. ความเป็นกลางนี่แหละคือสมาธิที่ถูกต้อง The absolutely correct type of samadhi is one where the mind is impartial like this, or has equanimity. เวลาฟังมันก็เป็นเหตุเป็นผลแต่เวลาทำก็ยากเหมือนกัน So when we listen to it, yes, this makes a lot of sense. But to be able to do it, now that's another story. It's difficult. แต่ทางเดินเป็นแบบนี้ But this is the way we learn. ทางเดินเส้นทางเป็นแบบนี้ Yeah, but this is the way. This is the path. งั้นหน้าที่ของเราทำอะไรหน้าที่ของเรานะคอยรู้สึกเรื่อยๆรู้สึกถึงกายรู้สึกถึงใจเรื่อย So what is our duty then? Our duty is to know and to see physical and mental phenomena. Slowly, gradually, come to see them regularly. ๆฝึกไปเรื่อยๆนะสติก็จะกล้าแข็งมากขึ้นสติจะว่องไวมากขึ้น Keep practicing, and mindfulness will become stronger, more powerful. แล้วก็ต้องฝึกอะไรอีกทำกรรมฐานอันหนึ่งแล้วก็ดูใจที่ไหลไปเรื่อยๆ And then what else do we need to practice? We need to pick a meditation object and then notice the mind that leaves the meditation object again and again. เพื่อให้เครื่องมือสองตัวเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ถูกต้องแล้วก็มีกำลังมาก So these are our two tools, and these are the correct things we need to practice that have a lot of momentum, a lot of power to them. พอมีเครื่องมือสองตัวที่ถูกต้องนี่นะและมีกำลังมากเนี่ยการเดินปัญญานะเป็นเรื่องง่าย When we have these two correct tools, and they have a lot of power or momentum to them, then the practice of wisdom or walking the path of wisdom becomes easy. เห็นสิ่งที่ต้องทำหรือยัง Can we see the things that we need to do now? งั้นเส้นทางนี้นะง่ายลัดสั้นแล้วก็ตรงไปตรงมา See, this path is
an easy one, and it's quite straight, quite short. นั้นเราจะไม่สอนว่านั่งอย่างนี้เดินอย่างนี้ทำอะไรเวลาไหนเราไม่สอนแบบนี้หรอกนั่นมันเด็ก So he's not going to teach that, okay, we have to walk in this particular way. When we sit, we have to sit in this particular way. We're not going to learn in these types of ways. This is for children. ๆงั้นเรียนธรรมะนะต้องเรียนหลักให้ได้ต้องเข้าใจว่าทำอะไรเพื่ออะไร When we learn the true Dhamma, we have to learn the principles. We have to know what it is that we are to do and what is it that we are doing it for. เสร็จแล้วเราแต่ละคนเนี่ยเวลาไปปฏิบัติเนี่ยรายละเอียดจะไม่เหมือนกันละ Then after that, we all practice on our own. And all the details of the practice for each person will be different. บางคนดูร่างกายที่ขยับก็ดูไป Some people will watch the body moving, right? So they'll move their body and watch the body moving. คนไหนชอบบริกรรมก็บริกรรมไป Some people may like to repeat a mantra, so go ahead and repeat that mantra. ชอบดูร่างกายหายใจก็ดูไป Some people like to watch the body breathing, so watch it. แต่ต้องรู้ว่าทำอะไรเพื่ออะไร But we have to know what we are doing and why we are doing it. เช่นถ้าเราเข้าใจหลักเนี่ยว่าถ้าเราจะฝึกให้ได้จิตที่ตั้งมั่นให้ได้สมาธิที่ถูกต้องทั้งลมหายใจทั้งการเคลื่อนไหวร่างกายที่หายใจทั้งคำบริกรรมก็เป็นแค่เครื่องหมายอันหนึ่ง So if we understand the principles, then it doesn't matter whether we choose to use a mantra or we choose to watch the body moving or breathing. We just understand that whatever object we chose is just a way to measure the mind or to gauge the mind, a place to gauge it from. แต่ถ้าเราต้องการทำสมถะเพื่อพักใจให้ใจแนบแน่นกับอารมณ์เราก็เจตนาน้อมใจไปอยู่กับอารมณ์เหล่านั้น And if it's time for us to do some samatha practice, then we pick a meditation object and we attend to that meditation object and feel comfortable with it, get to a nice state of rest with it. เพราะฉะนั้นอุปกรณ์เดียวกันเนี่ยเมื่อเราวางใจไม่เหมือนกันผลก็ไม่เหมือนกัน So even if we're using the same meditation object, if we are approaching it in different ways, then the results will come out differently. งงไหมงงปะ Are you confused? เมื่อวานนี้ตอนเย็นเนี่ยสอนให้พวกเรานั่งสมาธิ In the evening, he taught us how to practice sitting meditation. คือนั่งสมาธิยังไงนะเพื่อให้ใจสงบให้ใจได้พักผ่อน He taught the way to practice meditation so that we can make the mind peaceful and give it a rest. การทำสมาธิเนี่ยการทำสมถะเพื่อให้ใจมีความสงบแล้วก็ได้พักผ่อนเนี่ยทำได้หลายวิธี This is samatha, and there are many different methods we can use to practice samatha. วิธีแรกเนี่ยเป็นวิธีที่เอาใจไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวอย่างมีความสุขต่อเนื่อง The first way is to have the mind be attentive to one object continuously and find peace there. เรามีหน้าที่ทำเหตุตรงนี้แล้วใจจะค่อยๆสงบลงมาเอง And our duty is just to attend to this object in a comfortable way, and the mind will become peaceful on its own.
อีกอันหนึ่งก็คืออันที่สอนเมื่อวานตอนเย็นว่านั่งเอาความรู้สึกตัวใจเป็นยังไงคอยรู้ทันใจเคลื่อนรู้ทันใจหลงรู้ทันใจเพ่งรู้ทัน The other way that was taught last night was to sit and become aware. If the mind moves to somewhere, we know that it has moved. The mind gets lost in thought, we know that it has gotten lost in thought. When the mind comes into focus, we know that it has come into focus. วิธีไม่เหมือนกันนะได้ผลเหมือนกัน The two methods are different, but they arrive at the same result. เราก็ต้องดูว่าของเราเหมาะกับวิธีไหน We have to see which way is more suitable for ourself, for our temperament. เช่นถ้าเราเจตนาเอาใจไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวทำทีไรเพ่งทุกทีทำทีไรหลับทุกทีวิธีนี้อาจจะไม่เหมาะ So for example, if we choose to practice by looking or watching one meditation object, being attentive to it, but we find that whenever we practice this, we get sleepy, or whenever we practice this, we get very tight, then probably this is something we shouldn't do. เราก็อาจจะลองแบบวิธีที่สอนเมื่อคืนคือนั่งนะเอาความรู้สึกตัวเป็นหลัก So maybe then we should try the second way, where we sit and we allow awareness to be at the fore. ไปเลือกเอา So let's make a choice. เพราะฉะนั้นวิธีการทำสมถะเนี่ยให้ใจสงบร่มเย็นนะก็มีหลากหลายวิธีมากเราต้องเลือกอันที่เหมาะสมกับตัวเรา So there are many ways to practice samatha. We have to choose a way that is appropriate for ourselves. ไม่มีใครเหมือนกัน There are no two people alike. วิธีการฝึกให้จิตตั้งมั่นก็มีสองแนวทางหลักคือทำฌานจนได้ฌานที่สองหรือว่าฝึกแล้วดูจิตที่เคลื่อนเราก็ต้องเลือกเอาว่าอะไรเหมาะกับเรา The way to practice to achieve correct samadhi, there are two ways. One is to be able to practice meditation until we achieve the second level of jhana, and we can achieve this knower. The other way is to pick a meditation object and then notice the mind that moves or leaves the meditation object. We have to choose which of these two ways is the one that's more appropriate for us. การเดินปัญญาของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีก The practice of wisdom or walking the path of wisdom, again, there are no two people that do it exactly alike. บางคนเหมาะกับการดูกายบางคนเหมาะกับการดูใจบางคนเหมาะกับการดูเวทนาบางคนเหมาะกับการดูธรรม Some people are more suitable towards watching the body, gaining wisdom from watching the body. Some people through watching the mind. Some people through watching the feelings and sensations. And some people from watching the Dhamma processes. ไม่มีใครเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้พอก่อน There are no two people alike, but that's enough for now.